Yeah man, Thixo bekuthandana nawe sana, phaka ukwazi unyamezela. Sonke apha emhlabeni siphelele unyamezela ukomelela. Thixo sasithanda, akuqhutywa kanje namntu omkhulu. Yeah man. Yeah, kwakwanencinci sakhula yathanda uzidalela, ehlala nomama ekhayeni bephangele hotel. Wahlukana notata esosusu sisaqala uvela, kodwa umntana usafe umamakhe yonke into uyamthengela. Bilulonwaba kakhulu nyani kumntana ngoba umama ubuye emsebenzini nepasila nyana, nokumphathela ke netoyisi sesilwanyana, emculela nengoma xa zawulalunyana. Kemosa umntana nengqondo ingathithi khatha, kwakusasa umntana endlini ivisi lalotata. Kunjalo nje bethuna kazinto bezame phanda, kodwa ke wamxelela umama mntanam une-stepfather. Phangoba usuku utata ubuye sibane enxilile, wafika wakhabela ocange ebuzana ne-full meal. Landela umama ngomsindo kubuye eshawutisa, yazingenela impama kanti njalo uyazibethisa. Mntana uva isikhalo sikamama avuke ebhedini, phakama krobe ekitchen, mama uligaze eflorini. Wakhalakala usiza umntana usezintlungwini, akanamandla katata kodwa ukhona osezulwini. Why umhlukumeza umntana? Tata why umhlukumeza umamakhe? Umama uyamthanda umntana, utata uyamhlupha umntana. Hayi kodwa tata usiswe stepfather. Umama uyamthanda umntana, utata uyamhlupha umntana. Hayi kodwa tata usiswe stepfather. Lendi yamhlupha umntana uhlale icingisisa, cause lo tata ubetha umama ayicinga umntana imlilisi. Kutshintshile umntana kasathengelwa nix, nensuku kunjalo Thixo mncede msindisi. Lo tata uza nempahla ubuze ohlala ekhayeni, xa buyigqibe nomama lento ecalele ish. Umntana lonto imphazamise egqitha esikolweni, wangena usathane emntaneni engqondweni. Mntana bemhlola impilo utata ebetha kakhulu, gqiba thinda kubulala phambi komama kungazuphulula. Yafika imini embi umntana endlini akavuyi kudala enkqonkqoza umama kanti umntana usiqhome phezulu. Wazama ulikhabitha ngotorhotela sivula, wethuka umama ekhala kabuhlungu njani bethuna. Yabona mama ingomso linjani namhlanje, umntana ushiye nelete ebhedini yona ihamba kanje. Ndiye mama bekunyanzelekile ndiyenzile, ngoba ndithi ndibuye esikolweni utata funeke ndibethile. Na ukuhlukumezile usamhlalisa endlini still, thena okuxelela uzandibulala yiloo nto ndisiqhomile. Why umhlukumeza umntana? Tata why umhlukumeza umamakhe? Umama uyamthanda umntana, utata uyamhlupha umntana. Hayi kodwa tata usiswe stepfather. Umama uyamthanda umntana, utata uyamhlupha umntana. Hayi kodwa tata usiswe stepfather. Tata why umhlukumeza umntana? Tata why umhlukumeza umamakhe? Umama uyamthanda umntana, utata uyamhlupha umntana. Hayi kodwa tata usiswe stepfather. Umama uyamthanda umntana, utata uyamhlupha umntana. Hayi kodwa tata usiswe stepfather. Yeah man, yeah nguThot man, yeah uvayelo phindo one, yabulela man, yeah Manyisa on the beat, yabonga Cooking inamandla eboots.